Skal Gud brúka meg, veruliga brúka meg, so má eg doyggja í mær sjálvum. Altso, eg má blíva til einkis, og bara Kristus er eftir. Ok, hatta er týdning, hugsa mær tað. Tú má doyggja í tær sjálvum. Kristus má koma til sjóndar, ok? Hatta er viktigt, viss Gud skal brúka teg. Sum hann vil. Og eg avgeri sjálvur, hvussu Gud brúkar teg. Upp til okkum sjálv, hvussu Gud brúkar okkum. Har sum eg komi til andaliga, tað er har sum Gud brúkar meg. So eg velji sjálvur, hvussu nógv Gud brúkar meg. Eg kann bara geva av mær til tað støði, eg eri komin til, sum eg veksi á. Tí má eg, málið hjá mær má vera at doyggja í Kristus, so hann kann liva. Og tá vit doyggja í Kristus, so livnar hann upp. Men tað er bara, viss eg doyggi, viss eg livi í mær sjálvum, so doyggi eg andaliga. Og tað er einki so vandamikið og, man kann siga, úggiligt sum, og kanska óattraktivt sum andaligur deyði. Einki er verri enn tað. Tað sum andaliga skal vera livandi, skilur tú? Men tá er deytt. Tað er sum andaliga er deytt. Tað dregur ongan. Eg fylgi Jesus fyrst og fremst. Eg má avnokta meg sjálvan. Jesus sigur við teir, hann sigur, at tit mugu avnokta tykkum sjálvar, tit mugu taka upp krossin, og tit mugu fylgja mær, sigur hann. Hatta er boðskapurin hjá Jesusi. Og tað eigur man at tala, tá man boðar evangeliið enntá. Tað er tað, sum er endamálið við tí. Ikki bara, eg verði frelstur frá helviti til himmals, men eg eri frelstur til at liva við honum, til at broyta heimin. Tað er tað fyrsta. Tað er poengið við tí. Og so sigur hann víðari her, at hann, sum vil vinna lívið her, hann missir tað. Og tann, sum velur at missa lívið fyri mína skuld, hann vinnur tað. Og so kemur vers, sum nógv av okkum kenna frá ymiskum møtum, at hvat batar tað menniskja at vinna allan heim, men bøta við sínari sál? Hatta er boðskapurin. Tað merkir bara, at eg má koma til Jesus og má geva mítt lív. Eg má venda við. Trúgvandi, henda bókin her, lesa hana væl og virðiliga, næstan eta hana, viss tú kanst. Ja. Simpelthen, granska hesa bókina, lesa hana, viss tú kanst, læra uttanat. Hetta er orð Guds, hetta fer at geva tær eina ógvuliga kraft í lívinum. Hetta er føði fyri tína sál. Tá tú fert út og tú tosar við fólk, tú mást kenna orð Guds fyri at greiða teimum frá, hvat ið evangeliið er, hvør Jesus er, og hvat tað merkir at fylgjast við Jesusi. Skilur tú? Tú mást kenna orð Guds, tað er viktigt. Tá vit lesa fyrsta kristindóm, tá fara vit at spreiðast bara við tí fullari ferð. Fyrst 300 ár, onkur sigur, at tað fór frá eini 70 fólkum til 30 milliónir upp á 30 ár. Uttan bíbliuskúlar. Uttan stórar samkomubygningar. Uttan hátalarar, uttan musikk. Uttan drama. Uttan góðar talarar, uttan nakað sum helst. Tað vaks bara. Við tí fullari ferð, og tað broytti menniskjur, tað broytti heilt samfeløg. Og grundin til, at keisarin í Rom valdi, vildi, at kristindómurin bleiv statsreligión, var tað, at tað riggaði, kristindómurin riggaði, einki annað riggaði. Og tað var ein enda prøva at oyðileggja kristindómin, drepa hann. Forfylgingar eru fleiri ferðir, at tú fylt fongslið við kristnum, tá tey krossfestu tey, tað vaks bara meira. Tað kundi ikki steðgast. Og tað riggaði. Hví er tað? Tí tey høvdu kraft. Tað var ikki bara orð. Tað var ikki sum vit royna, tú veit, vit royna so nógv, ikki sant? Men simpult, tey høvdu samfelag við Gud. Gud gav teimum kraft, tey fóru út í kraft. Og tað broytti heimin. Hatta er Paulus tosar um her. Vit koma ikki bara við, ella, evangeliið kom ikki bara við orðum, tá eg trúgvi á Jesus, tað kom í kraft. Fólk upplivdu tað, so sigur hann líka nú, skjótt av Heilaga Andanum. Tað kom eisini Heilaga Andanum, tað er ein munur á hasum her. Paulus skrivar, hann sigur, "Lat tykkum fylla av Heilaga Andanum." Ikki drukkin av víni, sigur hann, altso, blív ikki full. Og tí er spilling, sigur hann, lat teg fylla av Andanum. Tí hasi eru eitt sindur líka upp á tann mátan, at bæði tvey fáa tamarhald á tær. Tú missir kontroll. Hvis Andi Guds fyllir teg, so missir tú kontroll. Nú er tað Andi Guds, sum tekur yvir títt lív. Tá kann alt henda, tað er rúsjibana. Skilur tú? Tað er sama alkohol. Tað er bara, at alkohol oyðileggur teg, Andi Guds ger ikki tað. So, men, ja, alkohol ger faktiskt eina fría løtu, ja, so. Ger tær eina pausu. Men hon er stuttvarandi. Tú mást drekka meira aftur, so mást ganga fimm dagar, mást drekka aftur. Andi Guds er øðrvísi. varandi. Hann gevur tær frið í einum øgiliga myrkum heimi. Lat teg fylla av anda Guds. Bið Gud um at fylla teg við sín anda, so tú kanst fara út við kraft, tú kanst gera skjótt av. Og so er eisini, tit vita, hvussu atburður okkara var millum tykkara, lívið hjá okkum. Lív hevur nógv at siga. Sum at siga, tú veit, tú ikki siga, stendur bara liv Kristus. Ikki heilt rætt, tú mást brúka bæði orð og lív. Lívið hjá teimum, teir fylgdu Jesus. Ok? Teir fylgdu Jesus. Teir vóru ikki fullir av ótta, teir vóru ikki forvirraðir, teir vóru ikki bangin um heimurin gongur undir. Teir líta á Harran, Harrin tók sær av teimum. So, veit, teir elskaðu øll. Jesus, øll vildu koma til Jesus, øll, óansæð hvør tey vóru. Jesus elskaði øll menniskju. Hvussu eru vit í dag? Hatta er partur av tí. Elska øll menniskju, tak tær av øllum menniskjum. Men tú kemur inn, so er eingin uttanfyri. Eingin er gloymdur, óansæð hvør persónur, sjálvt um persónur hevur fleiri litir í hárinum og gongur í løgum klæðum, eingin er gloymdur, eingin er óelskaður, viss tú ert til staðar. Øll verða drigin at tær, tí her er nakað við, tað er nakað við tær, og tí kraft Guds, andi Guds virkar í tær, tað bara dregur okkum, ikki sant? Teir livdu soleiðis. Altso, hann sigur, tit minnast, hvussu vit livdu millum tykkara. So vit komu við orði, vit komu við kraft, vit komu við anda Guds, vit komu við fullari vissu, vit komu eisini við lívinum hjá okkum, vit livdu tað. Fólk hava sæð tað. Fólk hava verið fullstendiga vekk við teimum. So sigur hann víðari, at tit blivu eftirfylgjarar okkara. Tá tú byrjar at liva fyri Kristus, veruliga, veruliga liva fyri hann, so byrja fólk at fylgja tær. Tú byrjar at blíva áhugaverdur. Ikki grundað tín útsjónd ella hvat tú dugir og ert coolur, men tú fert til dýpdirnar í tað, sum veruliga hevur týdning, til, tú veit, kjarnan í lívinum. Alt kemur til alt, so er tað ikki útsjónd, popularitetur og coolur, hvat tú dugir. Tey veruligu tingini, tú hevur tey. Tá tú fangar Jesus veruliga, tú veit, sum nevndi Johanne, tú ert nøgdur í títt lív, tí tú ert nátt tínum málum. Pengar verða ikki longur tað, sum tú fert at brenna fyri, ella success og vera kendur og fame, ah, who cares? Tú veit, eg havi funnið nokk synd, ja. Eg kann ávísa synd. Tað kann fylla alt lívið, eg vil hava anda Guds, tað vil eg aldri missa. Hasa fyllingina har. Tú veit tað? Og Gud prøvar at virka í tær, har sum tú fert í tínum gerandisdegi. This is it, tá. Hetta er tað, sum, og hetta er ikki nakað, sum er tungt, hetta er Gud, sum ger arbeiðið í tær og okkum. Hvussu er enda, skal eg enda, ella hvat kemur okkurt upp her, at er forbund í kvøld? Skal Gud tala til tín í kvøld, kanska tú slett ikki kennir Jesus. Kanska tú gingið á møti alt títt lív. Ongar smøttir og alt, men ongantíð fylst við honum. Ongantíð fylst við honum. Tú kennir hann slett ikki. Tú hevur brúk fyri í kvøld at koma til Jesus og veruliga uppliva hann. Veruliga uppliva hann. Hann broytir fullstendiga. Blíva sárur. Tað kann vera, at tú hevur upplivt í lívi, at tað er sovorðið neyð á. Tað kann vera, at tú hevur problemir av synd. Tað kann vera, at tú hevur problemir av øðrum tingum. Kvøld, ikki fara avstað sum tey koma. Men fáa tingini avgjørd. Tað er tað, tú vilt hava møtt. So tú kemur nærri Gud. Tað hendir mál við tí, ja. So í kvøld ikki bara stinga av, tú veit, og royna at fáa, viss Harrin hevur tosað, talað til tín í kvøld, royna at fáa tingini her uppklárað í kvøld. Tað er ikki, tað er heilt køað, men tað er ikki. Men fáa tingini uppklárað, ja. Vit koma nærri Gud, og so Gud kann bara virka í okkum. Vit kunnu broyta hetta samfelagið og heimin eisini til visjón. So sig amen, og má Gud signa sítt orð, og Gud signa hvønn av okkum. Amen.